Chào nha. Chứ ngủ à? Tơi phủ đăm cha, tơi mương đăm tô. Đăm cuông quan cha se cuông khay tu tự nau nai ya nê. Nau tô ma kin ya hiên hảu nê. Khay tu tự nau nai ya nê. Lô khêu theo xế lệ mà thưng. Mà thưng. Lô khêu theo xế lệ mà thưng. Con năm theo xế là pang mà tơ ơi. Lô khêu pô đăm sai quần. Lô khêu pô đăm sai quần. Con năm tô cha trên sai linh. Sai mơ các quần quản linh sĩ. Sai mơ các quần quản linh sĩ. Lung tu tơ bảy pang ma thanh a tản bảy lê. Đảy ao nhăng khăn pok hương xa. Đảy ao nhăng khăn pok hương xa. Đảy ao nhăng câu phủ hương sinh. Đảy ao nhăng câu xa liêm linh. Đảy ao cây hương sinh liêm ta mơi. Đảy ao năm tiếng ký liều sinh sao. Đảy ao năm tiếng tao đại vi. Đảy ao nhăng lung a tam tàu mà. Đảy ao nhăng lung há tàu kỳ. Đảy ao phăn cây cố phá ra tinh. Đảy ao phăn cây kim mà phá ra tay phá ra chương. Đảy ao nhăng lung a pết lầu lung. Đảy ao nhăng lung chum lầu đào. Đảy ao nhăng lung a páo lầu an. Đảy ao nhăng lung a cô khẩu san. Đảy ao nhăng lung a bản bồ ngó. Đảy ao nhăng lung a cô kim ngân. Đảy ao ký đô la bằng vàng bạc. Đảy ao nhăng lung a ngân sen bạc. Đảy ao ký bằng bạc sen cơn. Đảy ao cô kim ngân sen bạc. Đảy ao ký chữ phước lồng thêm. Đảy ao ký chữ keo chữ đèn lồng đồi. Đảy ao nhăng hanh thái thầy thần. Đảy ao cô hanh nhân thế han. Đảy ao nhăng lung a cóc cầu an. Đảy ao nhăng lung a bán chê chay. Đảy ao nhăng tứ phúng nền pha. Đảy ao nhăng tứ đà nền ó. Bốc đảy lùng tha lùng vá đi lùng nả. Thế bây giờ cho là con mình khỏe là có lộc được rồi. Đảy ao nhăng vong đen vong đào. Đảy ao nhăng vong đào đủ đưa. Đảy ao nhăng vong đen đủ đáy. Mà đủ đảy bà sinh, mà đủ đưa bà đi. Đảy ao thọ trăm ăn đưa hoa thị phông. Đảy ao chia ăn đưa đồng thị bạc. Đảy ao nhăng hô bạc có là bạc bà sinh. Đảy ao mưa có kim có là gần bà đi. Đảy ao thọ trăm ăn đưa hoa thị phông. Đảy ao chia ăn đưa đồng thị bạc. Đảy ao nhăng đảy bế bà sinh. Đảy ao cô đâm đinh bà đi. Đảy ao nhăng mà ác bà sinh, đảy ao ký lơ kim bà đi. Đảy ao mơ năng hầu năng ha bà sinh, đảy ao mơ năng hầu, mơ canh cửa canh ngõ bà đi. Đảy ao nhăng mà Pay au nhăng song tai chung i ba sing, pay au nhăng ma chen ba đê, pay au nhăng đôi thung đôi số ba sing, pay au nhăng chung vai ba đê. Pay au nhăng pet cay ba sing, pay au nhăng mu vai ba đê, pay au nhăng pua seng ba sing, pay au nhăng thây pư ba đê. Pay au nhăng hô la đi la kiêng, pay au nhăng tư kiêng đen hè. Pay au nhăng dê dê ba sing, pay au nhăng ba ma thảu ba đê. Pay au nhăng ti vi tu lành mê dắt ba sing, pay au mư đồng ngô đi ro hua ba đê. Pay au nhăng dương phan ba sing, pay au nhăng chiêu hua ba đê. Pay au nhăng khiêng thớt ba sing, pay au nhăng dơ lo gơm ba đê. Pay au nhăng mu măn tăng chong, pay au nhăng mu lo bong ba đê. Pay au nhăng kê choi ba sing, pay au nhăng kê kim ba đê. Pay au nhăng lung sam ham nha, pay au nhăng lung ha ham phân. Pay mư nhăng lung pân hô ban, pay mư nhăng lung han hô kim. Pân hô ban, mư kơ na khai păng công, han hô kim, pay kơ na công giá nai. Tan lai mư ba sing, păng mư khi công sing ba đê. Ba đê du ha ban đồng xuông, tan sing du đồng vương đồng ăn ơi. Pay au nhăng câu bảng kiểm nang, pay au câu kim câu ngân, pay kơ na tang kiểm sổ, pay au nhăng pay nai đòn khăn, pay au nhăng pay nằm đòn bi. Đòn bi au tham sổ cho mi, em đòn khăn au tham tiền cho sang. Pay mư nhăng lung khai bấm pang, pay mư nhăng lung tang bấm lệ, pay mư nhăng song phăn cay cô, pay mư nhăng song pô cay teng, song phăn cay cô nảy khăn leng, song phăn cay teng nảy khăn a. Pay mư nhăng lung cô cay quan, pay mư nhăng lung bấm cay chên. Pay mư nhăng quân may pay tang, pay mư nhăng quân sai pay thảy, quân may pay thảy đang, màu lăng hành nhân pay thảy minh. Pay au si phớc lục báo ma hét peng. Pay au si phớc lục báo ma hét peng, pay au si đen lục thao lần hông ma hét quy ơi. May ô tăng may mơi. May ô tăng may mơi, lục khơi tăng lục báo. Pay au kỳ lan thao. Pay au kỳ lan thao mỏi cân, pay au kỳ lan khơi mỏi na. Pay au kỳ nọc lai cân. Pay au kỳ nọc lai cân, pay au anh em cùng lai na ơi. Nọng du tu thể góp châm. Pi nọng du tu thể góp châm, anh em họ hàng du đơn đồng góp cú ơi. Mu thao. Góp đe từng mu thao, góp đe bảo mu luông, mu kê mư khăn na thải sung binh, mu luông pay khăn na tang sung na ơi. Mu kê mư khăn khai khao ông. Mu kê mư khăn na khai khao ông, mu luông pay khăn na không khao chô. Kê khăn khai khao khay. Mu kê mư khăn na khai khao khay, mu luông pay khăn na tang khao pha. Ma a cốc khay. Ma a cốc khay. Pay au nhăng ma a cốc khay, pay au nhăng lơ kiểm cốc pha. Kiệu lai, khay ai. Pay au nhăng kiệu bán khay ai, pay au nhăng kiệu cân ba khay mư. Pay au nhăng lông cô bưng nang, pay au nhăng lông chăm bưng đài, tai ta họ đường giang, bưng lăng đảo đường họ. Tai ta nhăng mi khâu nu chê tai ma, bưng lăng nhăng mi phăn kê ba tai đài. Khâu nu chê khâu ba, phăn kê ba khâu đi, khâu ba đi kin ngai, khâu ba na sing kin lâu. Pay au nhăng lông chu tăng cả, pay au nhăng lông mạc tăng mi, pay au nhăng lông dâu cười xả, pay au nhăng lông đắc cười son, dâu mạc mư co nọn cười hầu. Pay au kỳ cam quyết mùa đông. Pay au kỳ cam quyết mùa đông, pay au kỳ cam hồng cái đồng môn. Pay au nhăng tui kiệu tui thương. Pay au nhăng tui kiệu tui thương. Tui kiệu mư khăn khai theo pang. Tui kiệu mư khăn khai theo pang, hao pang mang may. Sau đa 10 tu 10 đảy ác, 100 tu 100 đảy heng. Đê nê mưa khân khai păng công, păng nê pay khân công ra ngại. Păng lai hứ ba sing, păng mưa kì công sing ba đê, ba đê hó hù păn, căn sing la nhật sổ. Công nê 28 pi la đê la tô. Đê nê mưa khân khai tiêm câu, păng nê pay khân tang tiêm sổ. Mưa khân khai đòn păn, păng nê pay khân tang đòn vi. Đê nê mưa khân khai ăn nha, păng nê pay khân tang ăn tì. Păng nê pay khân tang ăn tang. Ăn nê đa chúc ỉ thầy ăn, ăn nê ăn song sẵn thầy du. Đê nê mưa khân khai câu ăn. Đê nê mưa khân khai câu ăn, păng nê pay khân tang câu ma ăn. Câu mưa tu lươn đảy meng pek a. Câu mưa tu lươn đảy meng pek a, câu mưa cha sek đảy bình an. Câu mưa tu lươn đảy hom bok. Câu mưa tu lươn đảy hom bok a, pinh bok đảy hom ban. Đảy hom sa siện điên, sa điên đảy pinh yên mãi mãi. Khảu khi sắm cái nhánh cái này khai. Làm ở trên mẹt ý, bà làm thay sếp con thớ mà. Chủ binh. Tui moi tui het moi đuan. Đi đảy dú. Mẹ tao thâu tẩu vì đấy. Tua khửn pắt pêng. Mẹ đấy, mẹ đấy pháo nan. Mẹ đấy ca hại. Tua. Tua mẹ chỉ. Mẹ tua là bên lao xã là mẹ tai tua nó khửn hang với ao chứ ao xe. Ao in nhọc hôm. Hết rồi, phải ao lu. Hết rồi, hết rồi. Sau bữa sau lắm à. Em một chồng mình quý này. À, một chồng mình quý. Tôi mà thầy đâu rồi? Tôi mà thầy. Nhưng mà ăn thầy hết mãi đây. Cái mặn mình ao chạy cái trong tu ao hú mú phung lư này, nhưng thầy mãi đây cả đây à. Cái con non này luôn. Pay.